Ay, mga tol, may nakalimutan ako. Ano yan? Yung sukli ko. Teka lang, babalikan ko muna. Ikaw ang bahala. Oh, teka lang. Bakit? Huwag nang balikan. Bakit? Bakit siya? Sinuklian niya ba yung pagmamahal ko sa kanya? Hindi mo na mapipilit, wala nang babalikan. Bilang ako sa tlo na pakalipatan aken skaniyan den! Isa! Dowa! Tlo! Tlo aki! Psst, ey! Apat! Tlo! Di ako gagaga! Pangarap, kasalanan nga bang umibig? Pero Are, tol. Aw, ino kay, tol? Miyapansin akn, tol, na miyakadakldakl a miyabago sa giya 2020. Aw, ay, so ba so ka na madakl a miyabago? Ska, tol, i miyabago rka? Sakn? Si, kaya miyabago rakn. Single pa rin hanggang ngayon. Paano ako bo na malayo-layo ako? Tol, miyapasad iyo cellphone. Way, tol, miyapasad daw. Tasi, o ba ko miyapasad? Taya. Pasad. Iya sa pasad iyan dn. Sa pasad.